to ta ahih manin hunte kipan nuam ih mah la tawng nih khawng samsan ni maw. Hun tawpa Topa muh ciang, a phatna la i sak ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Midikte tawh khatvei ciang, galkhat mun nuam i tun ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Misiangte tawh khatvei ciang, kham kongzin i zuikhop ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Vanmite tawh khatvei ciang, tawntung la i sakkhop ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Haksatna teng hong bei ciang, haksatna teng hong bei ciang, kumpi lukhu i ngah ciang, kumpi lukhu i ngah ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. A tawntung mun i tun ciang, a tawntung mun i tun ciang, kumpipa mai i din ciang, kumpipa mai i din ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Misiangte tawh khatvei ciang, misiangte tawh khatvei ciang, kham kongzing i zuikhop ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Vanmite tawh khatvei ciang, vanmite tawh khatvei ciang, tawntung la i sakkhop ciang, tawntung la i sakkhop ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosanna ci-in i sak ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Haksatna teng hong bei ciang, haksatna teng hong bei ciang, kumpi lukhu i ngah ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. A tawntung mun i tun ciang, a tawntung mun i tun ciang, kumpipa mai i din ciang, tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen, sang pen hi ding. Tua ni gual zawhna sang pen hi ding. Kumpipa inn i tun ciang, Hosianna ci ni sak ciang, tua ni gualzawhna sang pen hi ding. Khat lai ni aw. I mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm. Pasian kiangah i sapna teng, Pasian kiangah i sapna teng thum thei nang thupha a om. Lungnopna tampi i tuahna thuak lo dingpi i thuak hi. Na khempeuh Pasian kiangah thumin i koh loh hang hi. Et bawlsiat ahi zongin lungkhamna khatpeuh om maw? Cing mah ciang lungkia ngei loin Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang lawmpa dang mu zo ding maw? Jesu in thei hi i sap bangbang amah kiangah ko in aw. Lungkhamna bang gik bang lelin zawngkhalin na thanem maw? Pha honpa i belh hi in amah kiang thugen in aw. Min hong simmawh hong nawt ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dah, lungnopna hong pia ding hi. Lungkhamna van gik bang, lungkhamna van gik bang lelin zawngkhalin na thanem maw? Manpha honpa i belh in amah kiang thugen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A ang sung hong pom hong dalin lungnopna hong pia ding hi. Zet bawlsia ahi zongin lungkhamna khatpeuh om maw? Cing mah ciang lungkia ngei loin Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang, amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel in, zawngkhal in na thanem aw. Manpha honpa i pel hi. Manpha honpa i bel hi. Amah kiang thugen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. Ang sung hong pom hong dal in, lungnopna hong pia ding hi. Tuni pawlkhatte a dingin ah i pu ahi maw, ko bang pu hi, Pu Gulh Za Thang pen ko bang a na thei mahmah hi-in ah, ka pute tawh amau inn kikong mah hi-in ah, ko bang i Pu Gulh Khua Thang, Gulh Za Thang i a bumdan a nuntak zia pen a nak tel mahmah hi ung. Amah i a nuntak zia pen etteh tak Pasian thupha piak hi mete, kum 91 cih pen Pasian thupha sangte hi. Tu-in ah Nu Kim nu, Thang Kim i pa, ing nusiatna hangin ah hehnem thapiakna i hunte a kipan hi ni. Hun pen a paidan zia ding tawmcik hong zasak ning. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciang hun apna, ciang inntek lam pan thuzaksakna, tua khit ciang i Pu Gulh Za Thang i mete, nusiatna hanga phawkna, nuntak sunga pu hanga kam khat kam nih gen loh in om thei keng, ahi zong ka pu i hong nusiat tu a hun tawpna i teh mete, ci-in ah pu phawkna, bangci dia, phawkna la ahi zong mete, thungen nuam om bangbang hun awng a hong hi ning. Tua khit ciang a huam thu ngetsak ding te Sia Khai Boih a cial hi ning ah, tua khit ciangin ah a tu a tate lam panin ah la a thi ding, tua khit ciang siapa i hehnem thapiakna tawh, khit ciang tawpna thungetna, Nu Niang No, tua bangin ah i hunte a pai hi ni. Lai Siangtho mun khat sim ning. Job a lian 5, a neu 26. A hun ciangin ancilna phualah buhlomte a tun mah bangin teek sihin han na zuan ding hi. Ngen ni. Itna sangpen tawh hong it a, ka nuntaknate uh Topa nangman, Topa mihing in nong bawl hi a, Topa kote in ah Topa nangmah i nong phalna a om mah bangin, Topa tu-in ah, tu-in nangmah i nong piak ka pu i hong nusiatna hangin a dah a kap na tu, a tu a tate mimal kim khat ciat Topa dah lo lo, hasia lo lo-in Topa nangmah tawh kinai zaw semsemna hong hisak in. Bek tham lo Topa hih hunte sungah Kha Siangtho nong makaih inla, na tate Topa nangmah tawh ka kinai zaw semsemna uh leh ka pu nuntak bangin Topa nangma thu sungah a zung thuk kha in, Mite etteh tak, mite i pahtak na tate mimal kim hisak zaw in. Topa, ka hun uh a kipat pan a laizang a tawp dong Kha Siangtho nong makaih in ci-in Jesu nangma khutkuang mawhnawi sua apin thu ngen Topa Pasian aw. Tu-in ah inntek lam pan hun a pia hi ni. Ni, dahna tungin ah tuni pen Pu Ngun Za Thang nusiatna hangin ah hong uap ahi lai munah biakinn ah pai mimal khempeuh Topan tawlna na gimnate uh takin thupha ama hoihna tawh thu tuam nget ta hen. Gen mah bangin ah dahna hi teh hangin ah lungdamna mate te na siamen pa cih mah bangin ah tam 91 bang mate hong nuntakpih Topan thupha hong piak ahih manin ah ama leitung a nuntak a kalsuanna khempeuh ah Topan a tonpih kum, a khualzin kum pen kum 91. A suah kum pen 1930 kum. Ahih manin ah December ni 9 ci-in ah khate ung, ka kum i tuat tak ciang 91. Leitung a nuntak sung kithuahpih masa Pu tungah zong ama thupha ngahte hangin ah a suan a khak a tu a tate Topan a pu bangin ah khansauna thupha piaksak ta hen. Lungdam hi hang. Tua kigen mah bangin ah kei a ding panin pen bangci dia ka sungte la hi. Tak ciang ko pen beh khat hi ung maw, nau lak hi in ah amah pen ko ka pate bawng, ko bawng sung pate lamten pen amau innkuan pen pu mah ci mawk ahi ve. Ahih ciang amau bawng sung pen ko bawng lamten a tamzaw numei sawng hi la kilawm ahi ve. Bang hiam cih leh ka paten zong Pu Thang aw ci mawk ahi ve. Ka tuat uh tak ciangah pen amau sungah pen a kisawk pian dan ahi. Hi-in ah khang tampi kizom ci ni. Hi-in ah tuni-in ah Pu i hong nusiatna hangin ah dahna ahi zongin ah masa in ah Topan leitung nuntak sungin ah Siamen pa gen mah bangin thupha sang a nuntak zia pen hih lai pidawt a vive a omten a thei om ding, a tel lo zong om ding hi. Amah pen den a ci mah bangin ah ka pu pen lungduai hi maw? Tun pen sang khol lo napi-in lungduai peuhmah hi ve. A tute zong it pha deuh in na khat peuhpeuh pen im in ah pau khol lo e maw? In ah thu um mi ahih banah a nuntaknate pen lungduaina khat pen ama tungah om ngiat maw? Tua thupha khat pen lungduai mi cih pen thupha sang dan hi guai. Amen. Lungduai mi pen leitungah thupha khat a sang ngeu. Mate, ko bang mitmuh hi pah maw? Khansauna thupha tak ahih manin ah tua masa Topa tonpihna lungduai taka leitungah kum 91 Topa in ah ama hehpihna ngahsak tua tulai hun a dingin ah Topa thupha ngah hi cih gen thei hi hang. Tena gen mah bangin ah pu pen a beh pen naulakte hi-in tenna khua pen Pidawta Hatteng in ah a kham khua pen Dimlo hi maw? Dimlo hi. Suan le khak pen sagih hong nei in ah tapa thum le tanu li. Topa in ah thupha hong piaksak in a tanu thum le, a tanu li le tapa thumte zong zi nei, pasal nei, mate. Topa in ah amaute a suan khak tungah zong suan le khak tampi tek mate, tawisak mate. Tua zong Topa thupha pulak nuam ing. Suan a khakte a pu bangin Topa in thupha hong piaksak ta hen. In, a tu lian pen tuate sungah tu 41 nei ahi ve. 41 nei in, tusawn pen 21 nei. In Topa in ah a suan khakte tampi tak mah hong pia ahih manin ah, masa Topa tungah lungdamna ko hang. Tak ciang den ciangin ah thungetna nong phawk ding uh. Aw, tuzan, hi bia maw, a ding zing ciang mate. Tuzan, nitaklam nai 3 ah a luanghawm, hanmual phumna nei ding ahih manin tua thungetna mate, nawngkaina om het lo, buaina om het lo in ah, luanghawmte tu dong in ah Topa in ah khuahunte a kipan, khuapih veng le pam u le naute ah buaina om loh nading phawk un. Zangkong ah a tanu, Sanno nu le pate, Sanno te innkuan ci ni maw. Tua ahi zongin ah, Sia Cin Tuang te innkuan ahi zongin amau zong delh nuam in ah vanleng tawh ahih manin ah, tua ahi zong thungetna hong phawk un. Bang hiam cih leh tu laitak khualzinte Zangkong panin ah Kawlpi pai dingte vanleng tawh leh sitsi phot ding. Tua pen nai lang sawt ding. Tanna a neih leh tuang thei lo. A neih kei leh tuang thei ahih manin ah, amau zong a pianna a pa uh luanghawm a kihel theih nadingin ah, tua natnate tawh a kipeng theih nadingah a thungetna hong phawk un. Tua lo a dang, mate a dah a kapte mate, om thungetna kuamah peuh in ah nong phawk ding uh, a Jesu min tawh, pulak ing. Lungdam ei, ken tua zah ci ni. Hih tengah kei ka om hang ka pa in hong muang vet lo e. Lungnuam in ci den kei. A zato lup dih bang ngen nuam vet lo e. Hong hoho taleng kuaman hong ngen nuam vet lo. A ni kim peuhmah kuaman ngen kei vun, na ngen leu cun lungkham lo ding ahi ciang ci. Ngen vet lo, kei zong bangmah thei vet lo, tu zingsang nuam pen hong hopih cianga lungkham lua ka hih cianga hong hopih pah. Ka u Dima hopih om lo. Ka nau Hau Niang sawm mun thanga maw. Tua ho thei si ciat. Om, amah hong tu, zato na lum, zato lupna pana hong tung nai kei ci. Tua bel amah a man khin ta maw. Kiho thei nawn lo. Nung kha sung khat vei mel kimu a kiho thei, tua ka kiho tawp. Tua a zato lup ding pen kuaman na ngen vet kon ci cianga kei zong video hong khah cianga deih taka ku ngawp a kap ngawp. Bang ciang ngen lo ni mam ci kap ngawp in amau zong, a ni kim a na kiheh nem siam o ci. Tua teng tawh kiheh nem siam ding. Tua ciang ka pa mahmah zong kia ding mahmah thungetna hong helsak sia lai cia dam lo. Tukum mahmah dam lo phadiak ka hih cianga ka dam theihna ding thungetna hong phawk den in aw pa ci. Tua leh ka pa kiangah kong ciah dong hong ngak in aw ci. Aw, ngak mah ning ei ci. Hi kei. kei cianga tua le hong ngak zo lo hi ta e ve tuna. I Covid teng tawh hi kei le a kiciah thei ding e. Tua Covid teng tawh om hi kei le banga noptaka zong kiho thei ding maw? Ahi hanga zong kei zong a ciah thei lo e. A kivaihawm lua ciah thei lo. Ama dam laitak bel gamli bel ngah khin maw? Kawlngam ciah theihna ngah khin kai cianga ngak tentan o pa cing. Ngak zo lo suak hi e. I khama kinga la hong pai teng zong maw, cidam a inn lam a zuat theih nading mahmah thungetna hong phawksak leu cin, tuakte ka ute zong, ka naute zong, tangkungate zong a ciah ding ciangin zong vanleng tawh noptaka ciah theih nading maw, pa lunggulh nawn loin amau inn lam, inn lum a zuan kik theih nadingin ah thungetna hong phawksak leu cin, ka nau tuamtuam tawh maw, thungetna hong phawksak leu cin. A tua ding mahmah ko hi tenga a tua ta teng tawh, tanu teng tawh cidam a inn lam ka zuat theih nading cidam taka maw, ka nu a ding mahmah zong, ka nu mahmah zong tulaitak dam lo kei a cianga ama ding mahmah zong thungetna hong helsak leu cin, amah zong zatui zaha mah tawh, ka pa tawh zatui mah a nene hi inah, ama ding mahmah lungnopna tawh lungnop theih nadingin ah thungetna hong phawksak leu cin, lungkhamna a ngaihsut nawn loh nading maw? Cidam taka om theih nading thungetna hong phawksak leu cin. Lungdam ei, tuni a hong pai kote, hehnem ding a hong pai mimal kim i biak Pasian in nong itnate uh hangin nakpi tak lungdam ing, i biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Hiah nu le pa hong gen zong kicing mahmah khin mete. Ahi zongin ah gen lo ding ka ci hi inah, tawp nai petmah ta hi te mete. Ka pu pen hong it mahmah, leitung hong it mahmah khat kei a dingin bei ta suak hi te mete. Ahi zongin ah amah a itpa kiang a ciah ding hi ta mawk hi te mete. A hampha, hampha sa ing, Pasian a it mahmah khat hi inah, a khan sung inah a diakdiak inah a tom thei penin kong gen nop inah, a tu a tate hong hopih nak le ken numei suan pasal suan deidan nei ngiat lo hing, ka ta ngiat uh teh hong ci ngiat in, a tute mahmah zong numei suan pasal suan kei a pan deidan nei lo hing hong ci ngiat, hong hopih sima hong gen den. Tua bek tham lo inah, ko diakdiak bang haksa phadeuh, neu a kipan kizawng kigen thei, unau lak kitam ahih maninah ka pute pen ko sang ci thei zaw ahih maninah, neu a kipan ka sangkah nading an neng a tawng, an nek tui dan haksam sing, pute kiang pana kikhangkhia ahih maninah nakpi takin ka pute hangin lungdam ing. Thu hong ngetsak bek tham loh a neihsa uh sum le pai, ka pu gel siamna le ama vaihawm siamna tawh tampi tak hong pantah, sum le pai, an nek tui dawn, kisapsim, a neng a tawng, ko bang a tamzaw ka neu a kipan pute na zong kita den zaw pian le unau pan a u lam kihi ahih maninah i nute haksatna zong a taisuk a taitohna kithei den mete. Tua ahih maninah hong it mahmah ka pu hangin nakpi takin lungdam ka ko a, a dam sungin zong pek khat pek nih ka hih theih zah sun a dam sunginah ka pu le hong dam lai ka pia ding mahmah zong, ka tangval lai zonginah ka zi neih khit ahi zonginah pek khat pek nih ka khak khak sunsun nak ka pu'n hong nek khaksak man ahih man mete. Tua zong Pasian thupha khat hi. Tua le dena, ya, a nu i hong gen mete, ka pi a ding mahmah zong thungetna hong phawk beh lai la, khakham a vei het loh nading maw. Tua le Yangon pana ciah ding ka nu mahmah zong dena, ya, ka sungpa ka pa i hong gen mah bangin mete. Mah tu sung teng gim peuhmah e, ka nu dam mel lo, ihmu thei mel lo e. Tua ahih maninah din ciang Covid test ciang zong ciah nuam, cih tangma ciah nuam uh hi maw. Nauhsong Pa Luang Hawm a tawpna hi pen ahih manin ah tua hun mahmah zong hoih penpen le Topan ei a ding hoih penpen hong hih ngiat nading le thungetna ka nu a ding le ka pi a ding hong helsakpih pen unla, ka pu tungah nakpi takin ka lungdam ngiat cih hong zak theih nawn loh hangin mete, tua tate deidan nei ngiat lo a hong patta, hong it, hong angvan den ahihna sunsun pan hong keu le hong thu ngetsakin, pu aw, Pasian kiangah thu ngetsak inla thupha hong pia in, nang tungah Topan thupha tampi tak koih hi ci leng amah kamtawm mahmah khat in ah thu ngetsak, tunung a tawpna January kha bang, pu aw, thu ngetsak ngiat o ka cih leh ka nget vet loh pi pen na tanu kawm hiam, na tanu na tawi o hong ci ziau mawk in, cin lawhcing zong daidai. Hi a pute na om kaih ciang ua Sani ni kikhop tuak khit ciang na tanu na tawi o hong ci, ka tawi khit ciangah thu ngetsak in ah Topa thupha na piaksak o ci-in thu a ngetsak a tawpna ciang Topa aw, ka tute ka tusawn thupha na piaksak o ci-in ah a phone ka pi pia ziau e. Tua ka bil kha a mang thei het lo khat maw. Tua manin ka pu'n zong itna tak tawh amah hih theih sunsun Pa kiangah a tate, a tute, a tusawnte a ding zong thu ngetsak, thupha hong pia ngiat, thu hong gen nak leh negative lamsang gen ngei lo, tua ci ding hoih lam bekbek a kote a ding lam hong lak den tawntung ahih manin ah a tawpna hong it mahmah pawlpi mite tung le Pasian mai-ah ka pu ka itna le ka hih theih sunsun tawh hih teng gen hi ning ei. Hong pai mimal kim ciat Topan thupha hong pia hen la, den ciang a vot a lum hiah moh ne lo peuhmah in hong ciahsak het lo ding uh, tua zong hong zasak sawn hi ning. Nakpi takin hong pai mimal kimte cungah ka lungdam hi. Tuni inn vai lo vai tampi tak omte nusia a, khuavotpi thuak in ah ko nu ta, ko unau teng a dingin ah tha hong pia mate, mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih lungdam thu hong ko nuam masa ing. Kei zong ka pu tungtangah tun gen kei leng zing a thai-ah ngen ni cih hong om nawn het lo ding ahih ciangin ah, hun a sau ta zongin ah hong theisiam unla tawmcik khat hong gen nuam ing. Ko unau zong, dena san hong gen mah bangin ah, ko unau zong ka pute i hong vaksa hi ung ci leng kikhial lo ding hi. Ko unau bang giat pha in ah, lawmte pau le i neih loh ciangin ah i an kam lim pha deuh a cih mah bangin ah, om tiltel in ah, nei lo, ka neih loh ciang an kam zong lim pha deuh takpi in, kuang khat kuang nih mai-ah a tai vet lo unau hi in ah, tua bangin ah ka om laitak un ah ka pa pen CCOC uah Mindat Kanpetlet lamah gupkhiatna thu gen dingin ah kum khat kum nih bang va pai in ah, tua sung bang pen ko unau nek lim lai, sang kah lai hi in ah, ka nu bek ci-in ah ka pu in ah an tang 5 tang 10 cih bangin ah hong pham den, hong pham denden in ah, tua bek tham lo in ah a huan a, a lo a, an teh mate mete mengah khempeuh zong amau nek bangbang hong pia den in, sa bang kholh denden in ah, amau hong vaksa hi ung. A diakdiak in ah kei bang ka pute inn panin ah khangkhia in ah, ka mangngilh theih vet lo khat. Nidangin ah ka neu lai un ah ka pu'n pen huan ah aisan le ailaivom cing in ah, a keu ciangin ah gawivui in ah tua pen bung sung khat ah koih in ah, ngilna cih gen kha leng pen tua ailaivom le aisan a sit pen hong pian, tua khit ciangah thangkhuai tang khat ta tawh a nungah hong khupe kha mahmah i cia maw. Tuna kha ka duh mahmah hang, nidang mah kha duh het lo a hiangah thangkhuai ka duh mana ne zel e. Khatvei bang a zingsangah ka gil a dam khin hi napi in ah sun a, thangkhuai ka duh mana, pu ka gil na pian lai vua, dam siang nai kei ka cih leh ka pu'n, oi, tua i takin ah dena sikeu khat hong pia dam lo ci leng tun sikeu khat le lang bang pia ning ei ci. Ka lei sai pu hi lo, tua zahpi in na khol lo, na hiau hiau pian. In ah thangkhuai tang nih bang hi leh dam bang ka ci a leh ka pu'n i thangkhuai duh lam hong thei ciangah thangkhuai tang nih hong pia dam hi ziau. Tua dan a thangkhuai ka duh mana maw, ka pu kiang mah gen thei zel ing. Hi in ah i gilna ciangin ah ka pu i hong hilh mate, sum bei het lo a ailaivom sit le aisan sit pen khuaizu tawh hel in ah, tu ciang dong bang kei bang nei lai ing maw. Hi in ah tua ne leng, i gil zong dam in ah, bangah i sung zong siangtho hi cih khat mate ka pu i hong thuhilh khat hong hawmsawn nuam ing. Hi in ah tua khit tak ciangin ah ka pu pen omkhop cih khawng a ut mahmah khat hi in ah, a tua tate bang sam le ui a gol pian khat bang Ne leuleu ve ko nek khat a maw. Hi in ah ka cih ciangin ah a tu a ta tam cih kong gen nopna hi maw. Hi in ah tua bangin ah hong om khoppih, an nek khop cih bang om denden, Nipi ni kikhawm leng a tu a tate ngai in va bang in ah tango cih khawng mate, moh cih khawng bawlpih den in ah. Hi in ah a tu a ta teng ko bang tam pian in, inn tung inn nuai bang leng zalzal kei mate. A hiang ka pu in ah hong it mahmah in ah a khut bang hi bang a ka tu tua zah tua a cin sim kei in ah nuam kei e, mah bang na nui sim hiauhuau in ah. In ah om khop sim in ah hun hong bawlpih den in ah ka pu i hong thungen mal kam hoih tampi tak lak panin ah ka ciapteh thum tuni in ah hong hawmsawn nuam ing. A masa in ah mi simmawh en neu kha lo ding. Nambat khatna, mi simmawh en neu kha lo ding. Bang hang hiam cih leh na simmawh na et neute uh ni khat ni ciangin no sangin ah Pasian in a sangna koih zaw thei hi, mi simmawh ken uh en neu kei un ci-in ah. Hih thu hong gen tak ciang kei zong bang hang ahi tam maw, ka pu in nidang ci-in ah ngaihsunsun a hiangin ah ka pi i sanggamte in hong gen tak ciangin ah ka pu pen a neu lai-in ah genthei in ah min simmawh ci ni. In ah gentheipi tak haksapi takin ah nungta to in ah aman Pasian thu a up mahmah, muang mahmah, um mahmah ahih manin tua tawh gimna gelna sangpi nei in ah hong bang a hong khan toto tak ciangin ah nidang a mi i a simmawhte sangin ah maw, Pasian in lamsang zaw in ah mi neihsa eng lo in ah, nuamsa takin ah mate, inn mun lo ngam tampi tak Pasian in hong piaksak hi. Hi in ah tua na thei ngingei ahih ciangin tua hang a ko a tu a tate tungah hih kammal pen hong gen a na hihna pen kei bang nung theih pan ing. A nihna ah itna nei ding. No unau teng pen na na ki-it un. Na na kingai unla a nei lo mate, khat peuhpeuh na na kihun, na na kipanpih un. Tua bek tham lo in ah no unau bek hi lo in ah midangte zong Pasian in hong it bangin ah midangte zong na na it un ci-in ah hih itna pen hong gen tawntung hi. A thumna ah Pasian muang dingin ah gimna sangpi nei ding, vision hoih mahmah nei ding ci-in ah hong gen tawntung hi. Tua gimna sangpi tak nei leu cin pen a tawp dong na tun loh uh hangin ah gentehna bang seh thum suah seh nih ciang bang pen kitung hamtang hi. Tua ahih manin ah gimna sangpi nei unla Pasian um unla muang un ci-in ah hong thu vaikhak le hong thugenpi pen hi. Hi in ah ka pu thugente ka ngaihsutsut tak ciangin ah manpha sa mahmah in ah, kicing zong sa mahmah ing. Hi in ah amah pen a tu a ta, hih zah ta hong nei in mate, ko a tu a tate a dingin ah thu hoih thu manpha tampi tak hong nusia pu hoih mahmah khat ka neih man un a zong ka pu tungah lungdam ung. Tua hi in ah i biak Pasian in zong ko a tu a tate a dingin ah mate kum tampi tak kum 90 le kum 1 sung bang hong nungta sak mate a hu kote a dingin ah thupha hong pia thei dingin ah a hu hong kopsak i biak Pasian tungah zong lungdam mahmah ing. Tuna zah hi inteh, ka lungdam. Ken zong ka pu ka phawkna themcik khat gen ning. Ka pu pen dena ka nu cih dan taka ko US lamate pen nai na pu zato tung ei cih pen gen ngei lo, en va ho ding va dong kankan ding cih cianga pen gen pan hi na. Nunga zong ka kiho ua zong na khin na pin hoih tua mei. Tua appointment pai kik le pen a khe pen a kitanna hang pen amah pen a kitansa ci ne tei khut tawh paisa hi na. Tua 90 birthday bawl ding ci nungkum December kha gelgel ko a tua ta gam tuamtuam a om teng kikaikhawm ina, online pana kikaikhawm kiho ina, tua sung pana 90 birthday bawlsak ni ei December kha ci, tua teng sum kikaikhawm a van teng kim lian le a tua a tun kal khat ma amah accident hi ina, Jichu khana chawle maw hong tuk cianga a kheng kikuai kik leuleu ina tua teng tawh zato tung. Pu birthday pen cancel kik ni ina, a khe themkhat hong tut theih zaw deuh ciang, ai kei leh a sik a lak khe theih zaw deuh ciang maw, themcik khat hong ngaih lai ni, kha khat kha nih a cih cianga aw ci, tua teng tawh unau tenga thu kiza. Tua khit cianga tua appointment a pai kik cianga nunga ka pi tawh ka kiho a pen ka pi ina tua appointment pai kik le pen a khe a sik hong la khe ding ina, a khe pen themkhat kuai thei deuh ding ina, tua khit cianga hong themkhat tut theih deuh ciang hi leh birthday bawl ding hi sa maih cianga hong lum dendan le la sen pi lo ding aih ciang ci. Aw ai ve leh ci. Amau lemsak hun dandan kha khat kha nih hi leh Zangkunga sangkah teng zong maw, khualam a ciah theih hun tawh kituak ding, a a sum a pai teng la kimsa ih ciang maw, ci-in ah tua teng tawh, aw, pu i lungkim dandan hi ei cih teng tawh. Tu zingsang cianga hih bangin ah ei kham theih hi le maw, kham nuam lai ung, a birthday mahmah bawlsak nuam lai ung. Tu zingsang ka pi tawh ka kiho ciangin ah Ka pi in ah, "Nuampi aw, na pu birthday bawlsak ding ziah a vok hi, tu tungin ah go ni ei," cih ciangin ah kei zong, kei ka pi hehnem, ka nu hehnem ding penpen, kei pen khasia cih taka khasia koh pen bawlsak nuam lua maw. Gam tuamtuam a om khempeuh pek khat pek nih kikaikhawm in ah pu birthday bawlsak ding ci. Puan khawng zong a kigingsa hi napi un, a van teng khempeuh a kimsa hi napi in, ahi hangin eite geelna hi ciang hi a, ahi hangin ah Topan geelsak ciangin ah a hoih zaw hi in ci ei, Topa hoihna khat hi in ci ei ci-in ah ka hoih lak zaw uh. In ah tu zingsang ka pi tawh ka kiho ciangin ah, na puan vaikhak teng uh ahi zongin ah, na vok gawh dingte uh, nek le dawn dingte a kima nong puaksa teng uh tu tungin zang lo dia Nuampi, hong cih ciangin ah khasia mahmah ing. Tua kei khasiat nadingin ka tuat ciangin dena ka nu hong genna bang na, na ni kim uh gen kei un a cih dan taka gen ngei vet lo. Tua cih a gen ngei vet lo. Ka nu pen hi leh amah unau lakah thanem pen hi mah ta se leh, US leitangah amah bek om lian mawk in ah, a sanggam u le naute khualam vive ahih cianga ko zong tuni ka zak ciang gen pah ding kiam, gen pah kei leng lah mi tung pana a zak sanga hoih lo ding ahih ciang ci ka phawk pet a gen. Ka naute hopih, ihmu suak pipi phong kei cih dan hi in ah, tua teng hi in cin, tua ka pu nusiatna tungtawn hanga tuni a hong pai mimal kim khat ciat, a neu pen pan a lian pen dong na gim na tawlna khempeuh uh Topa Kha Siangtho in hong thuksak kik ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah ung. Hih bangin ah, thusia lakah mate, Topa in ah hih bangin ah hun hon phate hong ngahsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam zaw ung. Hun vot hi zah lak hi mah ta se leh mimal hi zah ta, Topa in ah ka pu hangin ah hong hehnem dingin ah hih bangin ah hong puak manin ah maw, nakpi takin ah ka lung uh dam hi. A beisa hunte mah kong gen kik ding uh a, negative hi lo in ah mate, den a ko San in gen mah bangin ah, tua le ka nu gen mah bangin ah ka pu pen negative limlim, ngaihsun ngei lo. Aman ngaihsun kha mah ta se leh a tu a tate a dingin ah, a sia lam ngaihsutpih ngei lo mate, a pha vive hong gelsakna hangin ah ko innkuan nu ta teng ka pa kiang hi US leitangah hong tung thei hi ung cih tua masa in ah pulak nuam masa ing. Bang hiam cih leh 2011 kum in ah hih lam pai ding ci-in ah ka pa in ah hong gel ciangin ah ka pu pen ko sang na buai zaw. Bang hiam cih leh ka nu pen zin nuam lo khatna ah. Bang hiam cih leh ka pu dam lai ahih ciangah a pa nusia nuam lo hi phot. Tua ahih ciangah ka pute in ah ka nu hawh leh ka pu in ka nu pen thu sung den. Nang pasal nei hi lo maw? Na nungsangte hih teng bekah a om hi, na masuan khempeuh hua lamah om, na masuante hua lamah om ahih teh hih lam pen ko a dam, a cina a lumcip hi lo ka hih teh lungkia lo. Pai, na pasal kiangah pai, nang masuan ding teng hua tengah om khong, bang hang hih lam khong ngaihsunsun hiam a ci den. Tua pen 2011 kum pana pai ding, zin ding cih a om a kipana ka pu in ka nu a thusun den. Tua pen ka pu in a nungsangah hong gen kik maw. Tua hi in ah kal khat a khat vei ka nu pai kei hen la hi leh, kei pai kei hen la hi leng, ka pu in bang hang huate nu ta, huate innkuan hong hawh lo hi a, hi pah. Pai leng ka pu in no innkuan, na pa kiangah va pai ding, va zuan ding, na pate unau teng hua tengah om khin ta. Ahih ciangah na pu zong pen ko a teek khin, no va pai ding, na va sem ding, no unau teng hua sang va kah ding, ko hih teng pana nuam taka, cidam taka na ne ding. Tua ding no dua leh na hoih taka hong sem, sum hong khak ziahziah lel, ko nuam taka na ne lel ding, ci-in ah. Tua cih dan mah in ah Topa in ah hih tengah cidam takin hong tungsakin, na semsak thei mate, sang kahsak thei, tun zong sang zong naute kah lai. Pute i thupha mah a kisang to hi inah Pasian in hih ciang nong tungsak ahih manin nakpi takin ah lungdam ung. Tua bek tham lo inah ka pu nuntaknate hih bang hi mah ta se leh i a tu a tate i mitmuhna dingah mate i etteh ding, i mitsuan ding inah pu inah hih dan ang lamlahnate Pasian inah a thak inah ka pu tungtawn uh a hong musak mate, tu ang nusia ka pu bek hi lo inah, nung ang nusia mate ka pa i pa ka pu i zong inah Pasian thungah, Pasian sungah nungta ngiat a mate, a nuntaknate uh hong lakkhia ngiat ahihnate a thakin hong telsak ahih manin ah zong nakpi takin ah lungdam ung. In hih tengah hong pai mimal khat ciat zong Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen ci hih tengin ah lungdam. Thungetna nei ni maw? Ka it mahmah uh ka Pu Thang nuntakna Pa Pasian nong laksakna hangin ah, tuni takin ah a dah a kapte hehnep tutpihna hun khat hong kipansak thei-in, Pa Pasian aw, ka pu uh nuntakna nong laksakna hangin, Pa Pasian aw, ko a dam lai, leitungah a om lai, a zi ahi zongin, a tu a tate nuntakna ahi zongin, Pa Pasian, hih bangin ah Topa hong omkhawmsak in ah, nangma tungah Topa lungdamna a ko kik thei ding le Pa Pasian aw, ka hihna bang uh Topa sungkhia thei dingin ah hun phate nong kopsak, nong kop lai manin ah ka lung uh dam hi. Tu laitakin ah Topa, Kawlgam leitangah ka pu uh luanghawm zing ciangin ah Topa lei-ah kituh ding ahih manin, Pa Pasian aw, vaihawmnate khempeuh ah nangman vaiteng hawmsak inla, khuahunte hoih in ah, kim le pam pan nawngkaina a tuamtuamte om het loin, Pa Pasian aw, nangman hunte nuamtakin a zawh dong ciang mah thupha piaksak inla, kepsak ta in. Mun tuam gam tuam panin ah a pai ding ahi Pa Pasian aw, Zangkong panin ah Nu Vungte, Pa Cinte, Sia Tuangte ahi zongin, Pa Pasian aw, mun tuam mun tuam a pai ding tate nuntakna sungah Pa Pasian buaina a tuamtuamte om het loin, aw, natna satna a tuamtuamte le Topa, hih COVID-19 hangin ah buainate om loin, lam kawmkal ah buainate om het loin ah, a luanghawm hun bawlna ahi zongin ah Topa, a tuamtuam vaihawmnate khempeuh Topa a mang thei dingin ah thupha piaksak ta in. Pa Pasian, amaute omna inn le lo a tun kik dong ciang mah zong nangman thupha piaksak inla, mun tuam gam tuam ah Topa a dah a kap a omte ahi zongin, Pa Pasian aw, tu laitakin ah ka pi uh nuntakna mahmah zong Topa, dah in kap in, zawngkhal in, lunggim in ah, sinkim in ah Topa om ding ahih manin, nangma kiang pan hong pai Topa thahatna, nangma Kha Siangtho in Topa piaksak inla, hong ompihsak ngiat ta in. Pa Pasian, a nusiat pawlpi mi beh le phungte ahi zongin, kim le pam ah khuapih tuipih tuamtuamte ahi zongin ah Topa, nangman a thanem mite thakhauhna piaksak inla, a thazawngkhal mite thathak piaksak inla, ka pu uh nuntakna tungtawnin ah Topa, amah hong genkhiat, ama nuntakna tawh Topa hong lahkhiat, Pa Pasian aw, nangma kammalte kote in ah zui siam a, ka nuntak hun sungin ah cing siam a, ka zuih siam nangun zong thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni in ah Topa Pasian, hih mun hih phual ah Pa Pasian aw, na tanu Nu Kim nuntakna ahi zongin, Pa Tan ahi zongin ah, Pa Pasian aw, tu le ta teng, veng le pam teng le Topa Pasian aw, beh le phung teng ahi zongin ah Topa, a dah a kap teng hehnem tutpihna sungah Pa Pasian aw, na tate nangman hehnemsak inla, kote kihehnepna in ah Topa, kihehnepna cingtak zo lo ka hih manun, nangma kiang pan hong pai Topa, hehnem siampa, hehnem kicingtakin ah na tate tungah Topa nangman hehnepna hong piaksak ngiat ta in. Ka pu uh ka phawk hunun, ka pu uh ka ngaih hunun, ka pa uh ka ngaih hunun, Topa, kote sungah nangma hopihna awte hong zasak ta in. Ka pu uh kiang panin ah hong pai kammal hoihte, ka pa uh kiang panin ah hong pai kammal hoihte, nangma kiang pan hong pai Topa kammal hoihte, ka phawk kikkikna uh kammalte hong suaksak zaw ta in. Pa Pasian aw, thathak hong pia inla, nangma thu sungah Topa kiphungvuh semsemna Topa ka ngah zawkna hong suaksak ngiat ta in. Kote in ah Topa nangma ompihna lo tawh, nangma nong kithuahpihna lo tawh Topa, ka thate uh khauh zo loin, ka lungsimte uh Topa khauh zo lo ka hih manun, nangma kiang pan hong pai Topa ompihna bek mah Topa lunggulh ung. Nangma kiang pan hong pai Topa thakhauhna bek mah Topa lunggulh ung. Nangma nong ompihna lo tawh Topa kote in ah Topa tha kipia zo lo ka hih manun, na tate khat ciat a dah a kap mite khempeuh Topa nangman hehnemsak kimciat ta in. Tu-in ah Topa nangma kammal tawh hathotna nei ding ka siapa uh nuntakna ahi zongin ah, Pa Pasian aw, nangman a muk a kamte in zatsak inla, kote adingin ah Topa a dah a kapte adingin, Pa Pasian aw, thathak lakna kammal ngiat Topa nong suahsak nading deih in. Tuni-in ah Topa kong et kong thumnate khempeuh uh, na tate a dah a kapte khempeuh tungah Topa Pasian in thupha nong piaksak a, aw Kha Siangtho in Pa Pasian a sun a zanin ah thathakte nong piaksak nading deih in. Jesu min khat bek suangin nangma khutkuang mawhne sungah thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nitakin ah lamet lohpi in amah zong a teeknat ahihte sam hangin ah hih banga nuntakna bei ciang dinga sauvei a gim hi het lo, ni nih sung bang gim in ah a leitung nuntakna a hong beisan Pu Ngul Za Thang kum 91 amah hong nusiatna hangin ah a diakdiak ei pawlpi in ah Nu Thang Kim i pianna pa ahih mah bangin ah en Pasian thu tawh hi zong, leitung thu tawh hi zongin ah kiguap in hehnep thapiakna a nei thei hi hang ci-in ah masa in kong gen nuam hi. Topa'n a dahkap a tu a tate khempeuh a thakin hong hehnem ta hen. Pu Ngul Za Thang pen neuci khat kong gen nopna Lai Siangtho ah i lut ma in ah amah Nu Kim, Nu Thang Kimte i a pianna nu in ah hong nusia baih in ah tuni ciang dong mah Sia Cin Tawng bangin a nu i pute ka hihna uh tawh kizui in ah Pu Pau mah ci-in ah hong sam tangtang in ah tua tak ciangin ah ko a dingin ah ka pu unau, ka pa lam pan a pu unau ahi, hih Nu Kimte i a nokik ding uh ci ni maw? Pui laitakin ah kei Pidawta kom kha citciat a tua laitakin ah tan 5 ka kah laitak hi. Ka pa Kawl pai in ah khua zing ta in hong tung thei loin tua hun lai in ah phone cih lah om lo in ah ka nu in ah Nau Cing hong kipui ding manin ah va pai in. A kei naupang khat pai ding cih pen hi thei kei ci-in ah. Hi lo hi, i Zo ngeina pen pasalte kipai hi. Na ute nih lah om lo na hi mah, nang tu laitak inn a om unau teng sung pan nang pasal a lian pen na hi mah, nang va pai in hong ci-in ah. Kinial thei lo. Tan 5 pa pan mo dotna va ta keu kau kei in ah. Tua le mo zung hawm kei. Na dawn loh phamawh ci. Ka le se mawk. Kei niangtui dawn ngei lo, dawn loh phamawh ci. Ka lu bang khuat teutau kei maw. Mawk le mai-ah ang kihawm bangbang le dawn mai ta in ah. Tua tak ciang a tam sipang ding in ah gen ziahziah in ah. Zak nopsa mahmah ei lo, kihin ngei lala, kimu ngei lo, kiza ngei lo hi ta in ah. Tua le hong senpi vat lo mawk uh ei ve. Tam sipa lu khuat kei. Tua le a ko a numei lam ko cia, a numei lamte zong bel dual vet lo lailai. Tua le hong senpi vat lo ciang a Nu Vung Kok i a pa, Pu Ngin Dong in hong ding vat in, oi, na khawl ding uh nguai bang le bang le ci-in ah. Amah palai sem kei in ah. CCOC palai pai mah in om in ah maw. Hong senpi ziau, hong senpi ziau mawk hi. Nau kei le den mahmah ciang na dong leu ci-in ah. Pu Ngin Dong in. Aman zong mangngilh nai kei inteh. In ah tua ka neu a ka theih hih mo dotna. Tun ei US khawng i tun hang a i Zo ngeina khawng hi thei bang a man kei na hi kei na thupi mahmah. Ahi hang beh man i nget khawng bang hiam a hang? Manpi i nget bang hiam? Mualkan man ci khawng, sanggam man, pu man, nu man, min man i cihte khawngte pen bel i kigen kangkang hang kei bang bel lada heh kei un ah ka nuih a za simsim pawlkhat om hi. I ngeina taktak bang hiam cih pen tua ka tan 5 lai-a hih Pu Ngul Za Thang i ka sanggamnu maw, Ko Cing Ngul Do Cing pui laitak un ah. Tua ahih manin ah kei bang mi bang a kamsiam leh u bang ka cih dih hi leuleu in ah. Tua hiam cih ka U Cing tawh amau kum khat hong suak kik in ah. Cih ding a la kei la a kum a tam lua lai sam lo zia kei ciang. U lang lem thei sam lo in ah pu mah ci mai ni na maw. Hi in ah kei bang tua pan a mun nih mun thum ah kihel kik in ah i khualzinna pan maw. Hi in ah mo dotna tawh kisai bang bel a man taktak a thei nuam na om leh hong dong un a ci ngam hi ing ei. Tua ahih manin ka cihnopna ah, hih banga ka neu tunga i ngeina hih motor tawh kisai in ah ka theihcilna ka sia amau ngel i kitenna ding tungtang in ah, ka sangkahna hi, ka sangkah masakna hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih bangin ah ka genna thu in ah bang hiam cih leh ama i tungtang ah gen hun om lo ding a, amah hi leh a leitung nuntakna hih leitung panin ah peita in, ahi zongin ah kei bang hih Zomite i ngeina modotna tawh kisai in ah ka sangkah masakna mun ahih manin ah mangngilh nawn het lo ding bek tham lo in, tua pan ah ka kantoh, kei a dingin ah hih a manpha mahmah i ngeina kip ka theihkhiatna sang hi ci-in ah tuni-in a masa-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin den a ya, Nu Kim ahi zong ya, Pa Tante ahi zong ya, tu a tate teng kuamah tek i hong gen teng zong kicing mahmah khin in ah, hih kum 91 cih mawk bel hampha sa mahmah ing ei. Tu zingsang in ah, U Tante ka pai uh leh amau zong a nupa bang kiciamnuih in ah, laisai ci-in ah, U Tan nasepna pan hong tun madeuh a ko na tung in ah, upa i thei teng tawh. Tan zong bel, nupi mah en, maitak mah en te ta sa, hong nohset vetvet kei sa mai maw. A hehnepna, thapiak nopna zong i sa mak in ah. Nidangin bel nasepna pan a cia zong nohset ngei khol kei mak in ah. Bang tawh tha pia hiam cih leh, kidahsak het kei o, kidahsak het kei o. Nang nung deuh in ah, pa mai-ah pai dektak hi ci-in ah. A taktak, ei deihna, ei ngaihsutna hi leh pen bel a khang masa masa, teek masa, pai masa ding ahih manin ah, i pen bel, i sansiam ding, mataw i thuaksiam ding hi, ci-in ah thang pia in. Tua mah bangin ah kum 91 cih pen, a tu a tate, tusawn nangawn mu hi mawk in ah, a vekpi in ah hampha sa ing ei. Kei bang ka pute, ka pa lam pan a zong, ka nu lam pan a zong a mu kha lo. Ka pa lam pan ka pi mu ing in ah, ka nu lam pan ka pi bang a mu kha lo. Suak in ah, bang bai zong in ah, khansauna pen Lai Siangtho in zong thupha hi na ci ahih manin ah hampha sa ing. Tua ahih manin ah, a kuamah peuh bel kihehnem zo tek dingin ah hong lamen ing. Ciangin ah a Nu Kim zong den a hong gen mah bangin ah, hih pulpit tung bang na din cilna hi mah in te mataw Nu Kim. WM te group song sak cih sim lo mah. Hi in ah bang bang zong thupi sa ing ei. A thugen khawng zong, hong hih bialbual in te kikai awk kha in te ka cih leh hit kei siam sa peuhmah. Hi in ah thupi sa ing ei. Tua ahih manin Topa in hong hehnem hi, i theih loh kalin ah Kha Siangtho hehnepna hong tung hi ci-in ah masa-in gen nuam ing ei. Hi in ah Topa kammal tawh i lungngaih khop ding tuni in ah thu ka nget leh Topa in Daniel a lian 12na hong pia hi. Daniel Lai Siangtho a lian 12na. A sisa mi tampite in nuntakna a ngah kik ding uh hi. Pawlkhatte nungta tawntung ding uh a, pawlkhatte in a tawntung zumna le minsiatna a ngah ding uh hi. A neu thumna, a pilte ahi uh leh vantung khuavak tawh a tangkhawm ding uh a, a pha in gamtat ding mi tampi a hilhte pen aksi bangin a tang tawntung ding uh hi. Lina, tu-in Daniel aw, beina hun a tun mateng laibu khupcip inla, a tungah ciaptehna koih un. A kal lakah mi tampite in bang thu piang hiam cih theitel nuamin a hanciam ding uh hi, a hong ci hi. A neu 13na, nang Daniel na hih leh a tawp dongin muanhuai takin omin, tua ciangin na si dinga, ahi zongin hun a bei ciangin thaman a sang dingin na hing kik ding hi, a hong ci hi. Amen. A sisa mi tampite in nuntakna a ngah kik ding uh hi ci ve. A sisa mi tampite in, ci men mi tampi si ding. Tua pen leitungah a piang ding thu hi. Nuntakna ngah kik ding ci. Nuntakna. Tua ahih manin a sih khit tak ciangin a nuntakna, life after death. Sih khit ciang nuntakna om hi cih pen kinial thei lo hi. Lai Siangtho mah in a limtakin a na gen hi. Tua man pawlkhatte in a hang tuamtuam tawh lungkiat ciang ahi zongin a tuamtuam tak ciangin a site hampha sa ing. Ahih kei leh si vet leng vai siang ci i kam pan gingging kha mawk ahi. Mi khawng tawh i kitot ciang, i thangpaih ciang, i khasiat tak ciang, a tuamtuam vai tuamtuam a om tak ciangin i kam pan gingkhia. I ngaihsutna pan hong pai masa in i kam pan gingkhia in pawlkhatte pen America a lauhuai mahmah. Tuni Sia James Pau Pu i a live stream, a live khahna ka ngai kha. Peter Thok a cihna. Tua sung bang gen, America mi 90% pen lungkiat natna nei hi ci nei. Lungkia ci. Pastor khat pa bang Sente in ka lawm it mahmah khat pen tuma kum nih kum thum ciang kithuza in ka lawm it mahmah khat in, lawm aw, kei le kei kisih bawl leng bangci na sa hiam ci hong dong ci zen hi. Tua ahih manin America mi 90% bang pen lungkia hi zen hi. Pawlkhatte tawm bek, pawlkhatte hi tampi, pawlkhatte tampipi lungkia ding hi mawk hi. Tua ahih manin America i tun tak ciangin vantung gam hi nai lo. Tua ahih manin leitungah a thahat pen, a hau pen, a pil pen, lian pen cia mi khempeuh tun nopna mun America cia a kigengenna muna mi khempeuhte i lungsim puakzia survey a lak uh cianga 90% in lungkia hi ci hi. Tua bang lungkiat tak ciang bang hiam cih leh, si leng vai siang cih ngaihsutna lut pahpah hi ci. Lut pahpah. Lut pahpah hi ci. Tuni in i gen nopna hih ka Pasian kammal tungtawn in i sih tak ciang vai siang hi peuhmah lo, vai kipanpan. Zi i neih tak ciang, pasal i neih ciang vai siang hi peuhmah lo, buai kipan hi pan hi. Na up kei leh nei phot le cun a. Nidang in tan 10 ong leng vai siang ci peuhmah lo, ong phot vo. Mi in la tan 10 ong pa, buai ngah pa ci na. Ei la nasep zong a bui lei kui bang. Buai bang ngaihna nasep pen ei lamet bang i ngah lo ciang maw, mai zum luai pen. Pai pak lo. Kentucky ah interview mun li mun nga pai hi na, Pasian thupha tawh Kroger store ah letthauh manager ngah bilbel hi na. Ka ngah khit tak ciang na Topan hih bang khawng ang zang nuam hi mai, hi ding hi ven ka nung phawkphawk ciang ka nupa. Tua nusia na hi a susi zia lang leng to. Cih dan khat hi na. GTI sang ka man tak cianga mi engineer ci na, ei bang pen nasep khawng kisam kei dih sak le hi peuhmah lo, Zangkong khua sungah nasep bui lei kui tai kei, pai peuhmah lo. Haksa pah. Mun li mun nga bang ka pai tak ciangin ah sanggam tawngpaite le Falamte in ah amau zong mi zon tawh na kituak lian in ah, kep zong le khuai zong kituak lian in ah, tua sungah kei suai daw phaya man lo yang guai. Tua le ama na tel bang na tel lo na. Suai daw phaya cih Buddha badate i maw, Buddha badate i a hatu tat tong kilamna Christian engineer thum in ah tat tong lam hi zen sa hi. Tua pan ah Topan lampi hong honsak ci ni. Ka cihnopna ah sang kahkang a buaih ngah nuam. Ahi hang buaih ngah tak ciang veng lo, lungkham kipanpan. Tua mah bangin ah i sih khit tak ciang nuntakna kipanpan hi ci hi ve. Hih ciang nuntakna kipanpan. Nidang America ka tun tak ciang kum 3 sungin ah US pana suakte bangin ah pau thei ning ci-in ah kam dimdim a pau. Kum 1 hong cing, tua hiam ciang ka kam kidawm pian. Kum 2 hong cing kidawm semsem. Kei bang maw kum 1 khit ciang customer service sam ngam pan hi ngei. Tua pen inn lamah tan 8 ciang pen Manglai a hilh sinsen kai ve. Ahi hang America i tun tak ciang i lametna bang lo haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah nuntakna kipanpan hi ci. Pawlkhatte nuntak tawn, nungta tawntung ding uh a ci. Pawlkhatte in tawntung zumna le minsiatna ngah ding uh hi ci. Lai Siangtho gen khol lam nih bek om ahi ve. Pawlkhatte nungta tawntung ding uh a, pawlkhatte in a tawntung zumna le minsiatna ngah ding uh hi. Khat zawzaw i pai lo phamawh i ta hi ve. Tua hi cianga i sih khit tak cianga i pai nading lampi nih bek om. Tua pen i tel ngingei ding gen nuam hi hang. A pilte ahi uh leh vantung khuavak tawh a tangkhawm ding uh a, a pha in gamtat ding mi tampi a hilhte in aksi bangin a tang tawntung ding uh hi. Amen. Ute naute, kammal mah tha ngah lua tuni pen, tha ngah lua kai cia. Tha ngah lua kai cianga dang zong sim ngei mah ven tuni Pasian i theihsakna khat om hi inteh. Mite a pha in a gamtat nadinga a hilhte pen aksi bangin a tang dinga, tuate pen mipil hi ci zen ahi ve. Amen. Tua ci gamtat keuh, tua ne keuh, tua dawn keuh, maw, tua pai keuh, tua ci om keuh. Tua ci keuh cia a hilhte pen aksi bangin tang dinga ci. Tuate pen mipil hi. Vantung khuavak tawh tangkhawm ding uh hi ci. Amen. Tua ahih man maw mite lungdamna thu gen ding cih khawng, lungdamna thu a sang khin mite pen hih tapidaw nuntakna gengen ding cih khawng maw, sawma khat pia un ci zongin ah, nu le pa zahtak ding, ute siate zahtak ding, makaite zahtak ding cih khawng ahi zongin ah, nasep hanciam ding cih khawng ahi zongin ah, a vekpi huam ahi, a pha in gamtat ding ci mawk a cia. A hoih lo peuhmah, a sia peuhmah gen lo a, a pha gamtat ding mi tampi a hilhte pen aksi bangin a tang tawntung ding uh hi ci zen ahi ve. Tua pen i sih khit cianga vantungah Topa tawh i mankhop tak cianga i omdan ding hi. I omdan ding hi, ute naute. Tua manin ah thu um mite in ah hih thu pen lawhphuai mahmah sang hi. Tu-in Daniel aw, beina hun a tun mateng laibu khupcip inla, a tungah ciaptehna koih in. A kal lakah mi tampite in bang thu piang hiam cih theitel nuamin a hanciam ding uh hi, a hong ci uh hi. Tu laitak i nuntak zia tawh kibang tak ei mataw. Zingsang bang i thawh ciangah i phone man lian thu bang ngen nai lo, news en lian mataw. Thu piang hiam? Lusei lam pan maw, Kawl lam pan maw, Mang lam pan maw? Pawlkhatte bel ZCC Columbus Messenger. Pasang bang na sia mahmah. Tawmkhat khat bang bik phei zia liau a. Pawlkhatte bang pen, pawlkhatte bang ei discussion ei i kikup nawna khawng bangah pau het loin, ai, te, kin khol lo hi vak maw ci leng bel ka lei. Khat vei ka lupkuan khat a Facebook a mek leh Maryland a Pu Thomas Mung Guite na live khah ai ve. Nai 10 sat ta a man live khah lai na. Tua sungah ei pawlpi mi 10 bangin a en cicet lai ve. Ka et le pen tua ei discussion khawngah a buai khol lote hi na. A yak i mu thei ta lo na en veve mata. Nasia peuhmah. Cihnopna ah bang thu piang ding hiam, bang thu piang ding hiam, thei nuam in ah bang ci a, hanciam ding uh hi ci hi ve. A kal lakah mi tampi in bang thu piang hiam cih theitel nuam in hanciam ding uh hi ci hi. Tu hun tak kituak dan. Hun pawlkhat in March kha ni 4 ci, March kha ni 4 lem kei leh April ni 1 ci leuleu in ah. Ei, khang in ah. Bang bang zong tu hun tak kituak mahmah maw. Tua hi zel in ah. A tawpna, a neu 13na. Nang Daniel na hih leh, ci hi, nang Daniel na hih leh, a tawp dong muanhuai takin om in. Tenate, a tawp dong cih om se hi. Tawp dong cih pen i nuntakna a bei dong, i nuntak sung tawntung cih hi. I nuntakna a bei ma in ah, ahih kei leh Jesu hong pai ma in ah, muanhuai lo thei dan hi leng kilawm ahi mihingte maw. Tua ahih manin ah nang Daniel na hih leh a tawp dongin muanhuai takin om in. Tua ciangin nang na si ding a ci. Commentary khat ka lem daidai leh, Daniel, you would rest, ci se ve. Amen. Na tawlnga ding a ci. Tua ahih manin hih sihna pen tawlngakna. Leitungah pen i nuntakna a bei masiah, i sih masiah pen a kitawlnga lo ding dan hi. Tawlnga lo ding dan hi. Tua ahih manin ah tua commentary dan in ah a sim phei bangin, tua ciangin Daniel nang na tawlnga ding a ci. Ahi zongin hun a bei ciangin thaman a sang dingin na hing kik ding hi. Amen. Hun a cin ciangin thaman a sang dingin na hing kik ding hi. Tua ahih manin ah a paisa i u le naute, i nu i pate, tu zing mahmah hong nusia ziah, pu, i pa ahih leh a tawlnga hi ta, leitung nuntakna a tawlnga hi ta. Hun a bei ciangin, hun a bei ciangin ah amah pen thaman a sang dingin ah hing kik ding hi. Amen. Den in ah a tute nong gen, a tate nong gen. Hun bang ngai in ah nai lang tek bang hun hong la hi leh pen gen ding tam mahmah lai kha ding hi. Tam mahmah lai kha ding hi. Tua ahih manin ah leitunga kum 90 le kum 1 sung a dam sungah a sep a bawl teng thaman, a hoih a sep a bawl teng thaman pen a hin kik ciangin ah a sang ding a hing kik ding hi ci zen hi maw. Amen. Hin kik veve maw. Hell meilipi sungah kilawnsuk ding khawng i hin kik khak ding lauhuai mahmah hi. Kilawnsuk khawng ding leltakah i hin kik ding lauhuai mah hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu i nei takpi hiam sanggam? Jesu i nei takpi hiam? Leitung nuntakna pen hun khat teitei ciang Pasian in hong la ding a, tua khit tak ciangin ah i nuntakna a bei tak ciang a bei mang ding hi lo. Dena ciamnuih le cihtak a i gen mah a bei mang ding hi lo, a kipanpan ding, a kipanpan ding, a kipanpan ding. Kei tu laiteng maw, ka lungsim ah hong suak pawlkhat hong ngen leng, Pasian i hong hilh dom theihsak nop zong hi vakin, nung nipi a i genna tawh kizui in ah, nung kum March kha bei leh tu kikal biak Hello. Nung kum March kha le tu kikal kikhawm nuam mahmah. Minam dang gen kei ni, US a om Zomite. Tuni ciang dong kikhawm thei nai lo. Ei pen kha nih tawlnga in tua cih sim loh pongman a kikhawm thei. Mailamah, mailamah hih leitung khun pen sia semsem dingin ah, kikhawm nuam tak i ngei, biakinn pai nuam tak i ngei, praise and worship a lam zia nuam tak i ngei, khut beng nuam taktak, diang zia nuam tak i ngei. Ahih kei leh biakinn a paina thu ngen nuam tak i ngei. Biakinn paina WM te makaihna tawh biakinn puah nuam tak i ngei. Men te makaihna tawh sa at zia nuam tak i ngei. Cia zong worship te makaihna tawh sep ding bawl ding tuamtuam, sia le upate makaihna tawh tuamtuam cia zongin ah, khangnote makaihna tawh cia zongin, kisehna biakinn ah kem khawng cialpi khawng nidang a danin ah ngiak nuam sam ngei, cia i ngaih mahmah hun hong tung thei kha ding, ute naute. Khuahun luanzia pen. Tua ahih manin tu laitakin ah, tuni takin ah i lungngaih khop dingin ah, Pasian in nang le kei a dingin ah hun hoih pen, hun ahihna mel zong hong piak laitak hun zong hi thei kha ding hi. Tua ahih manin i dam nak leh, i dam nak leh biakinn zuan tangtang in ah, mundang mun citeng khempeuh tung ngam napi hangin ah biakinn i tun ngam loh pen, hih pen ngaihsut huai mahmah hi, ngaihsut huai mahmah hi. I kisuanpiana in i dam mel kei a hi leh i om ding, tua pen siang ngen mahmah ni in ah, i dam nak leh biakinn zuan ding hi hang. Na hoih sem ding hi hang. A pha bawl ding, hanciam ding hi hang. Jesu in ah gah tampi gah dingin ah hong deih mah bangin, a pha gamtat ding, mi tampi tak a hilh ding hong deih hi. Tua banga a hilhte pen aksi banga tang tawntung ding ci. Tua banga a hilhte pen mipil hi ci hi ve. Tua ahih manin hun khat ni ciang Pasian i laitan ni i tun tak ciang i nuntakna i leitung pan bei dinga, i hin kik tak ciang ei pen bang dinga hing kik ding hiam cih leh thaman a sang dingin ah i hing kik ding hi ci. Tua ahih manin thaman tampipi, thaman hoih nono, kham lukhu a hoih nono i san nop ahih leh i dam lai, i sep zawh lai in ah thasial lo ding hi hang. Biakinn mah zuan tangtang in ah Sani ni bang pen khamangthangte adingin thu kingen ziahziah hi. I pawlpi mite adingin thu kingen ziahziah hi. Kha khat in ah Sani khat lawmlawm ei innkuan sung pan a khat kipiakhia zo lo ding cih pen ngaihsut huai mahmah. Tua ahih manin ah Topa maitang i muh tak ciangin ah i thaman ding, i thaman ding in ah, ute naute, tun a thalawh kholkhol hi hang, a thalawh kholkhol hi hang. Topa in a thakin ah hong telsiamsak ta hen, hong nuntakpih siamsak ta hen. Pu Thang hong nusiatna hangin ah a dahkap u le naute, hih Topa kammal tawh hong hehnem hen a, Kha Siangtho in thathak hong dim hen a, Pu in ah kum 91 sung tawntung leitungah a pha a hoihna tampi tak sem khin in ah, tun ahih leh amah ahih leh amah a bawlpa, amah a neipa kiangah amah om khin ding a, amah pen thaman a sang dingin ah a hin kik ding bek a ngak hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei in i pu i hih leh, i pa i hih leh, i dam laiteng ei siamna bulphuh ding suang ding hi lo hang. Ei thahatna suang ding hi hang. I pilna i siamna suang ding hi hang. Pasian in i hihna bangbang tawh hong zang nuam hi. Kiphal takin ah Topa na sem ding hang a, kiphal takin ah thasanin a hoihte pen mi tampi tak hilhin, mi tampi takte a dingin ah thupha ahi dingin ah na sem ni. Tua bang nasemte Lai Siangtho in ah mipil ci a, tua bang nasemte pen Lai Siangtho in ah bang na ci hiam cih leh, aksi bangin ah tang tawntung ding hi ci. Amen. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam kohna nei ni. Topa Pasian, tuni-in ka pu hong nusiatna hangin Topa, hun tomno ka neihnate uh ah nuamtakin nong zawhpih manin na tung lungdam hong ko ung. Topa, ka siapa hong genna om mah bangin Topa, pu mah bangin ka nuntaknate uh Topa, leitungah hun nong kopsuk un a pha tampipi a bawl zo dingin Topa, tuni-in kikaikhawm na tate tungah a thakin nangma hilhciannate ngahsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, den ciangin zong ka nek ding uh a vot ahi zongin Topa, coffee ahi zongin Topa, mohte ahi zongin, a ne a dawn mimal kim tungah Topa, nangma hoihna ka muhna uh cidam thahatna hong hisak ngiat ta in. Hih panin ka kikhen uh ciangin zong lamdung lamvaite ah hong kem ngiat ta in. Tuni-in Topa, a bei khempeuh Topa, hong luankhiatna sumbawm paibawmte Topa, nangman hong dipkiksak ta in. Jesu min suan lungdam thu ko in a thakin hong ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen.